FM, Falam FM, Radio, Falam FM, Radio. Falam FM Radio. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam FM Community Media ihsin nan zate nan kutnem kan lo kai sal. Keimah cu Falam FM ih member pakhat a simi Zirthan ka si. Tuni ih kan ngaitlang dingmi cu rittheih sii thamtu hi amah maw a nu le pa saw a mawh sawn timi thu a si ning. Himi thu thawn pehpar awkin a hmaisa bik ah a nu le a pa a mawh sawn timi thu kan rak sim hmaisa ning ih kan zate in kan ngai cio pei uh. Pakhatnak, nu le pa in nun an sim lo asile an mawh thei. Nauhak lai ihsin nu le pa in nun sim ding. Nauhak lai ihsin nun sim hi a thupi zet nasa. Ṭhate ih nun kan sim lawngah lamzin peng feh loin lamzin a dikmi ah an feh thei ding a si. Nun sim theih lo na zoh liam men a si ahcun mualphonak a lo thleng ding ih na sir awk thei. Curuangah nun sim an theih lai ah ṭhate in nun sim aw. A pahnihnak, nu le pa in fate zianghman in siar lo, an ngaihsak lo asile nu le pa ih mawh rori hi a si. A pathumnak, sendet lai ihsin ṭhate ih kilkhawimi cu a pitling tikah an mizia ihsin a theih mai, thil sual an tuah lem lo. Curuangah a sendet lai ihsin ṭhate in kilkhawi dingin atu ih a ngaitu a zohtu ah nu le pa pawl an um le hinah ihsin thu ka lo rak cah duh. A palinak, nu le pa rori in rittheih sii, zuk, kuak hmawm tivek an tuah asile nauhak pawl khal an thlun cih thei. Ziangahtile nu le pa cu nauhak pawl hrangah an voikhatnak zirhtu, an hmuh hmaisa bik zirhtirtu an si ruangah, cumi an zirhtu pawl hi nun kha an cawng ṭheu. Curuangah a hmaisa bik ah nangmah le nangmah kha thleng awk hmaisa ta aw. Nangmah kha na fate na siter duh dan vekin nangmah hei um hmaisa awla na fale tein a lo ra cawng mai ding. Himi thu pawl hi an nu le an pa ih an mawh sawnnak thu le ziangtinso an fale te an kilkhawi thei dan ding timi thu a si. Khatlam ah asile anmai rori a mawh si. Pakhatnak, nu ih pum sung ihsin sualci in suak zohman an um lo. Kan suah vetein zohman misual le zu in nu le pa ih thusim, nunsim ngai lo kan um lo. Hinah a ngaitu a zohtu pawl ah nu le pa in voikhat hman nun in sim dah lo timi hi an um ding ka zum lo nasa. Pahnihnak, nu le pa ih nun sim ban lomi le nun sim dah lomi, mi fel, mi ṭha, mi hmantlak hmuh ding an tampi ve nasa. Cumi pawl cu mahte ih zirhsuaktu pawl an si. Mi ih umdan le tlanlek dan an zohṭhim. Curuangah kei cu ka nu le pa in nun in sim lo tiin puhmawh ding hawl hlah. Pahnihnak, nu le pa ih nun sim rero khal ih nung ṭha duh lo cu anmai mawh rori a si. Mitu ih ka sim vek thotho in nun sim dah lo zohman kan um lo. Cumi nun sim ih thlun duh lo thotho a si ahcun nangmah mawh rori a si. Pathumnak, mah le mah kilhim awknak le kilkhawi ṭhat awk a ṭul. Himi pawl hi anmai mawh rori a si timi thuhla thawn pehpar awkmi a si. A zohtu a ngaitu pawl ah teh rittheih sii a thamtu ah hi a leitu a thamtu maw anmah maw a mawh sawn, nu le pa saw a mawh sawn ti nan hmu? Nu le pa an mawh sawn ti le comment ah nu le pa mawh sawn tiin in ra ngansak awla an mawh sawnnak thu khal in ra ngansak cih dingin kan lo sawm. Culo hmanah anmai mawh rori a si ti nan hmuh asile comment ah anmah mawhnak thu pawl in ra ngansak dingin kan lo sawm. A zohtu a ngaitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.